Кӗрхи кунсенче ҫанталӑк сулхӑнланса пынӑ май шӑнса пӑсӑлас, гриппа чирлес хӑрушлӑх ӳсет. Ҫакна шута илсе вакцинаци тӑваҫҫӗ. Ун усӑлӑхне специалистсем тахҫанах ҫирӗплетнӗ. Республикӑри сывлӑх сыхлав министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, грипран упранмалли 500 пине яхӑн вакцинаци кӳрсе килнӗ. Ку кашни иккӗмӗш ҫынна прививка тума май парать. Кун пирки паян республика ертӳҫи ирттернӗ канашлура пӗлтерчӗҫ. Ларура пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту Чӑваш Енри ӑшӑтмалли тапхӑрпа ҫыхӑннӑ. Пӗтӗмӗшле илсен ҫуртсен 97 процентне ӑшӑ ҫитернӗ. Вӗрентӳ учрежденийӗсенчен Тӑвай районӗнчи пӗр ял тӑрӑхӗнче ҫеҫ лару-тӑру йывӑртарах. Ҫитес вӑхӑтра котельнӑйри монтаж ӗҫӗсене вӗҫлесен текех республикӑра сивӗпе ӗнтӗркесе ларакан шкул ачисем пулмӗҫ. Сывлӑх сыхлав тытӑмӗнче те лару-тӑру планпа килӗшӳллӗн пырать. Комсомольски салинчи пӗр сыватмӑшра ҫеҫ ӗҫсене вӗҫлесе ҫитереймен. Нумай хваттерлӗ ҫуртсенчен хальлӗхе пиллӗккӗшӗнче ӑшӑ ҫук. Ку тӗп юсав ӗҫӗсем пынипе ҫыхӑннӑ. Юпа уйӑхӗн 10-мӗшӗччен мӗн пур ҫуртра ӑшӑ пулмаллине ҫирӗппӗн хушса каларӗ Михаил Игнатьев. Кӑвак ҫулӑм ырлӑхӗпе кашниех туллин усӑ куртӑр тесе республикӑри газ отраслӗнче вӑй хуракансем тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Анчах та ҫут ҫанталӑк газӗпе усӑ куракансем вӑхӑтра укҫа тӳлеменни ура хурать. Ҫапла Улатӑрта ҫеҫ пухӑнса кайнӑ парӑм 25 миллион тенкӗпе танлашать. Шупашкар районӗнче те кӑвак ҫулӑмпа усӑ курнишӗн 2 миллион тенкӗ парӑм пур. Куславкка районӗнчи тавӑрса памалли укҫана ҫулталӑкра 8 миллион тенкӗлӗх чакарма май килнӗ. Ҫапла 29-тан 21 миллион тенке ҫитнӗ. Пӗринче чакарма май килнӗ пулсан Ҫӗмӗрлесен парӑмӗ 30 миллион тенкӗлӗх ӳснӗ. Паян пӗтӗмӗшле парӑм 187 миллион тенкӗпе танлашать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Бахтияр Велиев.